Mojowe dnioszki. Wyścig pokoju i szpas. Jakoś tak we 48 roku pokopili Angry Berry, co by zbajtlować taki srogi wyścig pokoju. Co by młode Karluse kacali na kołach od Warszawy do Pragi i nazad i we 9 maja wyhaltowali przy Bierutowej trybunie. I co by on mógł im na karku obiesić tako galanda, wieniec ze bobkowych liściów. I od tego też się napoczło. Dobrych pora lat żaden Polak we moju o niczym inszym nie myślał, ino o naszych samtejszych radszportlerach, o kolorzach, o naszych obcach, której bali i ruskim pokazywali, kaj kiszka, kaj kwaśne mleko rośnie. W 50 roku doszkryflali się do wyścigu jeszcze Niemcy i od tego już roku pendalowali chłopcy na takim trzykącie Warszawa, Berlin, Praga. Każdy rok metlali inaczej te miasta. Tak po prawdzie, to dopiero we 56 roku, w tym roku, kiedy poznanioki zrychtowali Via w czerwcu, wygrał ten 9 zeraj Wetlauf wyścig nasz Warszawio Staszek Królak. Hopy bez 60 lat stare, boczycie ta uciecha we Polsce, kie nasze chłopcy dali i ruskim, i Niemcom pożyci, a że się kurzyło. Jeszcze pamiętam, kiedy była jeden cel, taka meta na naszym chorzowskim ruchu, a na Bezrok na Śląskim. Kaj są te czasy. To nasz radiokowy Kaczmarek z jego trzelotką witał ich na stadionie, przodzie, ale przyjechał ci był ten Kaczmarek na tym takim grytnym drajracie na stadion, tyle ci uciechy narobił, i że nie jeden poistał się we galoty. A Indianery albo insze Hindusy to ci tak po lekuśku pendalowali, że po drodze poradzili ci jeszcze do dawniejszego smakosza wdepnąć na piwo. To byli czasy, prawda? Kto nie znał Królaka Wilczyńskiego, Gustawa Adolfa Szura, Staszka Gazdy, jeszcze poruch inszych. Niskorzy pokazali się jeszcze lepszejsze, Szurkowski, Czechowski, Szozda i no i tela inszych. We 63 wysztudierowali, że teroski będą zawdy terom raje napoczynać 9 maja, co by wszystkie genau boczyli, kiej ruskie wleźli do tego Berlina. I nowe 57 nasze nic nie wygrali, ale to bezmać było skuli tego, co gwiaździorze wykukali we naszym planetarium, co razinku we 13 maja będzie pełne zaćmienie naszego miesiączka. Jeszcze ino tego by brakowało, co by to był piątek. No, nie był to piątek, to był poniedziałek. Ale to wszystko było dawno i nieprawda. I teroskie młodzioki już tej uciechy nie mają. A najbardziej mi się zdał i nie ino mnie Richard Szurkowski. On ci pora razy wygrywał. Jak się wspominam, to pierwszy raz w tym moju 70 roka, a ostatni raz w 75. Same widzicie, i że w tym moju to wszystko się metle kole dziołchów, kole tego też zeksu, a mam ci w Filipie 2 powiarki, 2 wice, można nie za tela szpasowne, ale posłuchajcie. Co to jest zeks? A no to jest zwischen 5 a 7. To przeca te, co sam u nas żyją, poradzą same spokopuć. Albo inszy fal. To pytanie. Wiele jest sortów zeksu. Ano są 4 sorty zeksu. Heresztanski, studencki, łochronkowy i taki ci można filozoficzny. I to jest tak. Heresztanski to jest taki, co jest kaj, ale nie ma z kim. Studencki już zaś to jest, to jest z kim, ale nie ma kaj. Łochronkowy na tym przykład to jest kaj, jest z kim, ale nie ma czym. A filozoficzny zaś na ostatek zeks to w ten czas, kie jest kaj, jest z kim, ale czy to się trzymie do kupy, czy to mod jakiś ich cwek? Pumbuczek też wiedział, co robi, co by mi się wszystkie nie osfaklowali, nie zgoreli ze tego mojowego pszuniu. Dołcił on we pośrodku miesiąca tych 3 zimnych zegrodników, a i że jeśli to 3 chopa, do ciebie ku tymu i ta pieronem zimno Zofia. Jak lato z nimi będzie, obejrzymy już genau od dzisiaj od Pankracego. Zatem będzie Serwacy, Bonifacy i ta oszkliwo zimno Zofia. Wspominam jeszcze ino starcynę na porączenia, takie pouczki. Starki zawdy powtarzali, co by się nie żenić, nie wydawać we tym miesiącu, bo to taka pora, to długo taka porka, to za długo zesia nie szczymie. I wnet zrichtuje się z tego mojowego wiesieli srogi szajdu. Ale nic nie godali, co będzie, kiedy się Karlu ze dziołchum genau we moju spichnął. I to już jest blankingszo pora galot, teraz, co sam teroski nie by dało tym rządził, choć ja mnie i tak chwal taki przytrefił się ze moją elzą. Moj to zawdy moj
i swoje prawa, swoje reglemo. Osprawiał mi stary Bregula, jak to kejsik we moju słowiki kląskali, za oknem, a mieszkonci koleligi, ale od Maciejkowic, hica ci była pestelno, bez sołki dzień flider woniał za oknem, sołki, oby sołki fensterbret, parfinem ktoś popyrskał, a on ze swoją starą legli się do prykola, bo było już dobrze na odwieczeć. Kiedy on się sztreknął we tym prykolu, już mu się ślepia sklapli, ale jego staro fumluje, zwyrto się, fajto się we lewo, prawo, wylazuje na poszma, wlazuje rań pod pierzina, nazur, nie poradzi nynać. Łogo styrpie tego swojego hopa i po cichuczku godoci ku niemu. Lojzik, słuchasz ty mnie? No słucham, ale chciałbym już spać. Padł Bregula i obroco się na drugą zajta. Lojzik, a rzeknij ty mi ino, zdradziłeś ty mnie kiedy, albo nie? Cicho być, hejla, żeby cicho. Co cię dzisiaj siokło, pytlujesz, a mnie nie dowoż spać. Ale, Lojzik, takie się zatkiem do mnie zwyrtnął, ani mnie nie pochajosz, kusika nie dosz, to chociaż rzeknij, zdradziłeś ty mnie kiedy, albo nie? Jest derkusie, ale ty poradzisz kwiąceć, ale ty poradzisz być zmierzło. A kej ci powie, dość ty mnie już endlich pokój. Dom, Lojziku, dom. I no mi rzeknie, jeśli śmiechocia rósł, zdrodził. No toż rósł. We sanatorium to chcie zdrodził ze taką jedną mamzelą. Ale to ino rósł i dopieronym dawno. A ta hejdla, jak się nie odwinie, jak ci go nie prasknie bez pysk. Dziś goła chętola, rósł i prask go tuplowanie we fresa. A nie przydałoby się teroski ten jedyny rósł? Ojgen z Pnioków.